Ninthawi yankhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi yankho seunda koma kuyamba na imito yake. Bunge la Korea lati nyumba ya malamulo ichitepo kanthu pasakagulitsidwe kamalo amene anali amawula prison ku kampani ya Akuchita. Atsikana ambiri akusiyira sikulu pa njira. Nimulipotera athu lapadera samkalimira akubweretsa poyera mavuto omwe ana ena anayi akumana nawo abambo awo atawathawa. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tindikhale limodzi. La Korea lati nyumba ya malamulo ichitepo kanthu pasakagulitsidwe ka malo amene anali amawula prison ku kampani ya Akuchita ndi unduna oona zachitetezo cha mdziko. Ilola yankhula izi pamene nthambi ya ndende inauza komiti yoona zachitetezo yake nyumba ya malamulo chaka chatha kuti malowo agulitsidwa. Wezikausi ali ndi ripoti. Poyankhula ndi Times, mkulu wa Korea a Victor Mohango ati ndende zambiri mdziko muno ndi zodzaza zimene zili zodandaulitsa. Iwo ati ndende amawula ndi imodzi mwa ndende kumene kuli akaidi ambiri ndipo kofunika kuti ena achokeko. Aprisoner akufuna malo ndizofunikira kuti aprisoner akhale malo komanso malo ndi aboma. Ndi malo aboma sangamangopita ngati kunena kuti anthu amagulisana kumbali. Komanso kuphatikiza pamenepo kunena kuti tinguwapempha parliament. Iwo ndi mphamvu zimene anapasidwa ndi constitution mmene anayambira nkhani imeneyi anayenera kuyipitiriza kuti ziziwike kuti malo anatenga ndi ndani. Mwina mwakenso malo alandidwe eni aka malo akhale ndi malo chifukwa malo ndofunikira kwambiri. Mneneri wa ndende mdziko muno Achimwemwe Shawa anapempha nthawi yochuluka kuti ayankhulepo pa nkhaniyi. Kampani ya OG Group idapempha malo okwana 5.3 hectares amene ali pasi pa ndende amawula ndipo nduna wa malo udaloleza malo okwana 2.8 hectares koma zimaoneka kuti kampaniyi ili ndi malo ochuluka kuposera amenewo. Ndende amawula idamangidwa kuti kuzikhala akaidi okwana 800 koma pakadali pano ndendeyi ili ndi akaidi oposera 1,805. Bunge lomenyera ufulu wa anthu akhungu la chalubino la Standing Voice Malawi lati anthu ambiri akhunguli akupitirira kukumana ndi mavuto pakapezedwe kathandizo lina la zaumoyo mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Boniface Massa wati anthu ambiri akhungu la chalubino akukumana ndi mavuto ochuluka monga popeza zipangizo zotetezera komanso kuyezedwa maso mzipatala za mdziko muno. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Amasa apereka chitsanzo kuti anthu pafupifupi 80 pa 100 aliwonse amene akugwira nawo ntchito alibe kuthekera kupeza thandizo la zaumoyo loyenera. Iwo ati zikuphinja anthu akhungu la chalubinowa m'magawo amaphunziro, ntchito komanso chitukuko cha m'madera awo. Timene makalengera mwina mafuta aja matopa zipatala aonetsetse kuti magalasi ngati awa kwa munthu wa albinism azitha kumuthandiza, azitha kuwapatsa ulere luchabwino kwayeza ulere bwinobwino koma mwina magalasi aja azagulitsa kupo chipirapo foti ife kugulitsa magalasi wa simanya adoyi ndi kutithandizira ulumali wathu. Mneneri mundu nawo zaumoyo Adrian Chikumbe atundu nawo ukuchita ntchito zingapo kuti aonetsetse kuti anthu onse mdziko muno akupeza thandizo la zaumoyo mosavuta. Ndi chifukwa chake mafuta amene amagwiritsa ntchito kuti ateteze kumphamvu ya dzuwa tinayika pa mndandanda wa ena mankhwala ena onse amene okhalapo ndithu kaya zikhala kuti ena palibe koma pali mndandanda wina amene tinaukonza kuti pachizungu kuti must have list kuti pachipatala izi zikhalapo ndithu pokhapokha kuti mwina zachita kusowa. Mdziko muno muli anthu akhungu la chalubino oposa 134,000. Lamulo loteteza maufulu ana likunena kuti ana akuyenera kuleredwa bwino powapatsa zosowa pomwe wawo. Izi ni monga chakudya, zovala, malo ogona komanso thandizo la kuchipatala. Koma kodi kuno ku Malawi izi kutsatidwa? Mulipotera athu lapadera samkalimira akubweretsa poyera mavuto omwe ana ena anayi akukumana nawo abambo awo atawathawa ndipo pano ali mu umphawi wa dzaoneni. Mavuto tawaona wena mkabuga muli mavuto taona mantu wa mavuto. A Trainers Kaluwa omwe ayinzaka 25 akumana ndi ziphinjo pamoyo wawo. Iwowa akulephera kusamala mabasa awo awiri amiyezi 4 komanso anawo ena awiri, Maria wa zaka 5 komanso Brave wa zaka 4 ndipo nthawi zina maganizo amabwerera kunena kuti angowathawa anawa. Moyo udali wabwinobwino ndithu kufikira mwezi wa Epulo pomwe mwamuna wawo yemwe amautcha Chipisi mdepoti mu mzinda wa Nzuzu adangosowa. Ano zoti agenjo ntauni atapita ntauni kupesa munthu muna 4 days pa khomo saudani
sakubwera nyumba ya 25,000 yosalipidwa. Alandodi kundifunsa zoti amuna nali kuti nanga zoti ali mtauna kuti pano 4 days amuna kuti mwezi omwe apa sanatani sanalipire nyumba ndi nyumba ndikupasa 2 days mutani mutulukemo ine kusowa mtengo ogwira. Akaluwa amachokera kwa mfumu yaikulu Mwamulowe mboma la Rumphi. Iwowa anabwera mu mzinda wa Mzuzu mchaka cha 2018 ndipo adakwatiwa kwa Wilmot Mwale omwe ndi bambo wa ana anayiwa. Awiriwa akhala pa banja kufikira mwezi wa Epulo. Akaluwa akuti sakukumbukira chomwe chidakhumudwitsa amuna awo kuti awathawe ndi kuwasiya ali kakasi. Kufikira pano akuti sakuyankhulana. Achifundo amene anandipasa kanyumba kamene mkundoli ndakhala pano pamo kamene ndikukhala sopano ndi anawo. Ndithu chakudya ndimachita kuti kuchapa ganyu ndichape kuti ananga atani adye kupanda kuchapa basi osadya. Amwale akuti amachokera m'mudzi mwa Chinkhwangwa ku dera la Serenje mboma la Nkhotakota. Akaluwa akuti adapita ku Chiwavi kumene mzawo amawasunga kono sadakhalitse kamba kuti mzawoyo adawathamangitsa. Akufuna kwabwino adapezera kanyumba kamene sikabwino konse ku dera la Sozibelaini mu mzinda wa Mzuzu. Kumeneko ndi kumene akukhala ndipo amalipira 4,000 pa mwezi. Kuti adzikhala kumeneko akumachita maganyu makamaka omachepa zovala m'manyumba a anthu. Kumeneko amawalipira 1,500 akachepa zovala mulu umodzi. Koma si nthawi zonse amapeza maganyu ndipo izi zimachititsa kuti iwowa ndi ana awo angogona osadya. Ndikuwasowa kwambiri kuti zimene ndinkakhala namunanga amandifunirako muna kasopo ni mashapira nthawi zina muna matera makhala mbeseni osachapa ina kapita linake ntaona makathamana mapezi ni mapezi ya sopo mwapanopa nimachita kupeza sopo ovutikira kuti ndimpeze sopo kapaka mpaka ndikachape ndipeze sopo panopa. Koma so kuti apeze 4,000 yolipira nyumba akuti ndi vuto lalikulu moti mwezi wa Juni wina wachifundo adawalipirira. Iya mwezi wa Julayi iwowa akuti akungoyang'ana kumwamba. Akaluwa akuti amati akauza abale awo amamuna pa nkhani amauza kuti atsatire mamuna kumene aliliko. Akaluwa akuti sakudziwa kuti kuli ofesi yona za chisamaliro cha anthu ku Mzuzu kumene angakamang'ale pa mavuto awo. Koma akuti adapita ku polisi ya Mzuzu kukanena za nkhani yawo. Kumeneko malinga ndi Akaluwa apita kukanayi konse komano sanathandizidwe. Mneneri wa polisi ku Mzuzu Augustus Nkhwazi akuti akang'ana mkaundula sakuona dzina la Akaluwa kudzanena za nkhaniyi. Komano mkulu woona za polisi akumadera ku Mzuzu Hudson Mapanda akuti kugwiritsa ntchito gawo 164 komanso 165 ya malamulo a Penal Code apolisi atha kumanga mbamboyo yemwe akuti adathawa vana vake. Ndiye kulikonse amene angathawire munthu wa polisi ndikuthekera kufufuza kuti munthu amene apezeke tekuti akayankhepo zimene wachitazo komanso kuti potero choncho enanso amene ali ndi mtima ofuna kuti azipangira nkhanza anzawo azikazi wawo kapena anawo amene atengepo phunziro kuti potero ndikuphwanya malamulo amene malamulo adziko linosamaluka zimenezo. Mkulu wa ofesi yona za chisamaliro kumpoto komwe la Mzimba Henis Mwaka akuti ofesi yawo itsatira za nkhani kuti iwone mene ingathandizire mayiwa. Akatswiri za umoyo amanena kuti mkaka wa mavere ndi ofunika kwambiri kwa ana omwe ali ndi miyezi 6 kutsika m'munsi. Kono Akaluwa mapasa awo awiri adayamba kale wapatsa phala la ufa kamba kuona kuti alibe pogwira kuti akagule mkaka chifukwa mkaka wawo sukukwanira konse. Mayiwa akuti ana awo pafupipafupi kudwala chifuwa, malungo komanso matenda ena omwe amadza kamba ka vuto la ukhondo. Izi mwina nchifukwa kuti kumalo kumene amakhala komanso nyumba imene amakhala moyo siyabwino konse, imadontha nthawi ya mvula ndipo ili ndi ming'alu yoopsa yomwe imayika chiopsezo miyoyo ya ana wawo ndi iwo. Nyumbayi ili kudambo ndipo kumakhala chinyontho pafupifupi chaka chonse. Nkhani zokhudza ukhondo kumeneko ndi mavuto onso. Malinga ndi katswiri wa za umoyo achimwemwe Jera akuti kuseka kwa ukhondo kumapereka chiopsezo pa za umoyo makamaka kwa vana.
mkulu woona za maufulu wa ana kuchokera ku bungwe la NGO Coalition on Child Rights Henry Machemba akuti nthawi yakwana kuona kuti dziko la Malawi liteteze ana kuphwanyidwa maufulu wawo, kungotayidwa kapena kuzunzidwa kamba kuti kholo la zemba. Ndipo mkulu wa Mzuzu SOS Children's Village Malawi George Kondowe akugwirizana kwathunthu ndi Machemba. chenicheni chimene chingathandize pakadali panopa cholitenga nthawi yayitali ndikupeza kaibambo inde ena akufuna kwabwino athawubwerapo kusova za pompopompo ma immediate needs komano in the long term mautali kholo linalipezeke family imene yambe kuyenda limodzi imene imayendera ngati banja. Malamulo atsopano oteteza maufulu wa ana akunena kuti ana akuyenera kusamalidwa bwino, kuyang'aniridwa komanso kupatsidwa zokhumba zawo poonetsetsa kuti akukula mwathanzi komanso umoyo wabwino, kwinaku akulandira chakudya, zovala zabwino, malo ogona ndi nkhani zabwino za umoyo. Gawo 3 ya malamulowa ikuti ntchito yosamala ana ikuyenera kuchitika pakati pa bambo ndi mayi pokhapokhapo ngati aona kuti sangathe kutero, ndipo nkupereka ntchitoyi kwa wena komano motsata ndondomeko yake mwachilongosoko. Koma kwa mapasa omwe akaluwa akusamala pano komanso vana wawo awiri, malamulowa sakuwakhudza konse. Sagwirizana kwa bambo yapalewa ukapoloti uone mwana usala lelo irwana. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS lapereka mphoto kwa omwe apambana pa mpikisano wa ARSO Continental Essay wa mchaka cha 2023 kufikira 2024 pamwamba omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Fred Sikwese anati mpikisanowo ndi nsanja yophunzitsira ndi kulimbikitsira mbadwo wa akatswiri omwe adzitsatira mfundozi. Tili ndi zambiri mu ripoti la Obert Mkangama lomwe awerenga Sambanda Junior. Asikwese anati mpikisanowu udakhazikitsidwa kuti ufotokoze za chidwi chimene bungwe la Malawi Bureau of Standards lili nacho pofuna kulimbikitsa milingo yoyenerera pa ntchito za malonda. Mpikisano umene ndifunira kwambiri because ndikuthandiza kuti anthu kuzindikira kwa kufunika kwa milingo kapena kuti standards mu Chingerezi. Mpikisano umene ukuthandiza kuti kuzindikira kumeneko kuzikhala kukufalikira kukukula pang'ono ku mbali ya ma students athu, chifukwa mene competition imene inayambitsidwa pa region ya Africa ndi bungwe limene mangena za ma standards kapena titi milingo pa mu African Organization for Standardization inaona kuti pali ka gap kamene kalipo. Oyimirira gulu la majaji pa mpikisano wa chaka chino Dr. Wellman Kondowe ayamikira za ubwino wokhazikitsa mpikisanowu. Zofunika kuti ophunzira atenga nawo gawo. Mipikisano iyi ndi awina aliyense amene ali ma university ndi college. Komano anthu ambiri amangoti azimene sangatitenge feyo tikalemba mwina ndi abale yawo amene Bureau of Standards mwina amatengera kuziwana kumene sili choncho. Mine mukuonera feyo amene timachonga tachokera ma university osiyana-siyana, University of Malawi, Mzuzu University, ena achokera kuma company. Kwesa kuti Malawi Bureau of Standards satengepo gawo lililonse kuti akondere munthu ina aliyense. Ndipo mmodzi mwa opambanawo Amadalo Banda anati anali wosangalala kuchita bwino. Ineyo muchimangirizo changa ndinatchula mavuto amene tikukumana nawo chifukwa inenso ndi mmodzi mwa anthu amene timagula zinthu zimene zimapangidwa m'Malawi muno. Neni nafotokoza mavuto amene timakumana nawo komanso njira zimene tingagwiritse ntchito kuti mavuto atithane nawo. Mpikisanowu unakhazikitsidwa ndi cholinga cholimbikitsa njira zamakono pa ntchito za malonda. Tipitiriza kupasirani nkhanize mukatha kuonera izi. Wawa pili wawa mwene amwe mukuoneka udandaulatu bwanji kwenikweni. Mwene sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga. Komano pa ATM sizinatulutsa. Ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki.
komano mpaka na pano sakundipasa chithandizo ndiye m'bale wanu netu ndalama ndiye yandivuta maluzi akundimenya osati masewera ndese ndikuziwa kuti ndipange bwanji m'bale wanga ndithu m'bale wanga ndiye kudandaula konseko koma chimwene kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yayikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma monga usunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama masako a insurance a pensioni ogulisa masheya komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya ndiye tandifotokozeni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la zandalamalo ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko apo ayi munthu akuwayimbira foni ndipo akuthandizani ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo kadandauleni ku banki yayikulu mdziko muno Reserve Bank poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Kanizi unduna za maphunziro wati ndodandaula kamba kachiwerengero chochuluka cha atsikana amene amasiyira sikulu pa njira mdziko muno. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Pofuna kuthana ndi vutoli unduna wa zamaphunziro wayamba kumanga malo oti atsikana zitha kuzithandizirako munyengo imene iwo akusamba akakhala zoti ali ku sukulu. Malingana ndi akatundu atsikana ambiri amasowa mtendere munyengo imeneyi choncho sapita ku sukulu. Onetsetsa kuti pakhale zimbudzi zokwanira kuti mwana akhoza kuthamanga akadzithandiza mu nthawi yabwino akubwerera ku sukulu. Mtsikana ngati wapanikizika ali pa msambo kapena akungofuna kupita kuti akadzithandize ku chimbudzi apita momasuka mosapanikizana ndi anzake ndiye kuti zinthu zikuyenda bwino. Poyankhulapo pa nkhaniyi mkulu wa bungwe la CSEC a Benedicto Kondowe ati kuchuluka kwa atsikana osiyira pa njira mu sukulu kukhoza kuchitika kamba ka zinthu zambiri zosiyanasiyana. Pakadali pano bungwe la CSEC lati pofuna kuthana ndi vutoli ndikuyenerera kuti boma komanso mabungwe ayambe kuphunzitsa anthu m'midzi zakufunikira kotumiza atsikana ku sukulu. Komiti yayikulu ya chipani cha UTM ichititsa zokambirana zake zomwe zinalephereka masabata apitawa lachisanu likubwerali. Mneneri wa chipanichi Felix Njawala auza Times kuti mkumanowo unalephereka kamba kuti maliro ayemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso yemwe anali mtsogoleri wa chipani cha UTM. Zambiri muripoti la Mercy Matonga. Poyankhula ndi Times oyankhulira chipani cha UTM a Felix Njawala anati mlembi wamkulu wa UTM a Patricia Kaliati komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi akumana lachiwiri kuti akambirane za masiku omwe chipanichi chingachititse mkumano wake. Yes, so nadi timaine okumana kumbuyo uku koma tinadzayimiritsa chifukwa chokuti nthawi ya imene boma linakhazikitsa la kulira mtsogoleri wathu linali lisanathe ndino panopo tikukumana mawa lachiwiri secretary general ndi vice president a dziko lino akumana kuti apange tsiku limene tikukumana komano most likely likhala Friday imene ikubwerayi chifukwa mamembers ambiri a central committee akupanga propose Friday imene kuti tikumane tikambirane zambiri zimene zikuyenera kuti tipange ziganizo komanso kupitirizapo nkhani ya convention. Akuluakulu a chipani cha UTM ankembekezeka kukumana pa 21 June kuti akambirane za momwe chipanichi chitayendere kutsatira imfa ya yemwe anali mtsogoleri wa chipanichi a Saulo Chilima omwe anamwalira pa ngozi ya ndege masabata apitawa. Akuluakulu a boma apempha anthu am'madera kuti atsogolere ntchito yokonza ndi kubwezeretsanso nkhalango.
kuphatikizapo za mboma la Mchewu. Polankhula kutsangano mbomali poyendera madera osamalira zachilengedwe mothandizidwa ndi bungwe la Malawi Watershed Improvement Services Project MWASEP, mkulu wa bungwe la Watershed and Irrigation Onanses Nyirenda adati kubwezeretsa chilengedwe kuyenera kukhala udindo wa aliyense. Zambiri mulipoti la Kondwani Mhone. Anyirenda adali ndi chikhulupiriro pa zachuma chomwe chingapezeke mu mitengo ponena kuti malo okwana mahekitala 6,540 abwezeretsedwa pomwe 47% ya nthaka yabwezeretsedwa kutsangano boma la Mchewu. So kunoko tinayerekeza mahekitala okwana 6,540 but pakali panopo tingane kuti tili about 47% imene tachita achieve. Tindi chikhulupiriro kuti the remaining years tikwanisa because tinachedwa kwambiri kwa timafuna tikhazikise kaye anthu amene adziyang'anira pa ground, so zimene zinatichedwesera komano at least pakali panopo tikuchita bwino kwambiri. Mkulu woyang'anira za nkhalango Tuntufi Mboma Ndove wati ali ndi njira zomwe zikuthandiza kuthana ndi zinthu zomwe zikupangitsa kuti nkhalango zonongeke mdziko lino. Ndove adati pansi pa ndondomeko yobwezeretsanso nkhalango mdziko muno, ntchito ya nthambiyi zikuyang'aniranso kuphatikizapo kukonzanso nthaka kuthana ndi mavuto monga akukokoloka kwa nthaka ndi madzi. Tikamayang'ana nkhani yobwezeretsa zachilengedwe komanso ingakhale kudzala mitengo si chapafupi, chimatenga nthawi yayitali. Ndiye ndikamaona kuti ndithu ngati asangano amene ali gawo limodzi limene likubwezeretsa nawo zachilengedwe mu programu ya MWASEP, ndinganena iwo ndithu mosimikiza mtima kunena kuti ayi ntchito tikuyesesa ndipo ndifuna ndingolimbikitsa Malawi ina aliyense kuti atengepo nawo gawo moti nkofunika ndithu monga ulo inunso. Nditati ndikufunseni kuti kodi mwazalako mitengo ingati mwina zaka zatha zapita zitatu, ndingofuna ndikupempheni kuti tonse Amalawi tiyeni tiyesese ati chaka chilichonse tizidzalako mitengo, tiyesese migula tiyike ndithu minda yathumo, tikumbe ndithu maenje oti azisunga madzi kuti chilengedwe chathu chibwezeresedwe. Emily Nkakatu ochokera kwa mfumu yaikulu mpando ku Mchewu ndi mmodzi mwa amayi omwe adapatula malo okwana maekala 14.2 kuti adzale mitengo 28,000 ya blue gum ndi pine. Zimathandiza kuti chilengedwe madzi nthaka zathu zisakokoloke komanso tizikhala kuti tisunga ku zinthu za chilengedwe. Mitengo imene mongoyerekeza maenje mala usamene adzala ine nditokhala komwina ndi 28,000. Mbali ya mataba mtengo umodzi timatogulitsa kwena 58,000. Chiyembekezo changa ndi chakuti ndikufuna kutsogoloku ndidzagulitse ndidzakhale ndi banja labwino losasowa kanthu. Ngetha kuzapeza ndalama mwina yotamangira 100 chakuti miliyoni. Mothandizidwa ndi World Bank, MWASEP ikulumikizana ndi anthu mdziko lino pokonzanso malo omwe adawonongeka. Mpingo wa CCP mu Sinodi ya Blantyre wapempha Malawi kuti ayike chikhulupiriro chawo mwa Mulungu pamene akudutsa mu nyengo yowawa. Mlembi wamkulu mu Sinodi Anderson Juma ndiye wanena izi pamene amamukhazikitsa kukhala m'busa wa mpingo wa Mount Carmel umene uli ku machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Ajuma wafotokoza zambiri kwa Francis Mzindiko. Nyengo zimene tikudusa ngati dziko la Malawi si dziko lokhala Malawi ayi, koma ndi nyengo zovuta za dziko lonse lapansi. Ndipo ndakhala ndikuwalimbikitsa kunena kuti mwa Khristu Yesu tili ndi kuthekera kwa kuchita china chilichonse, ndipo chiyembekezo chimene chili kunja kwa Khristu si chiyembekezonso ayi. Chiyembekezo chathu tikachika mwa Khristu Yesu tidzakwanisa kuchita zinthu zimene sitingati popanda Yesu Khristu. Ndili onyadira ndoyamikira kuti Mulungu wandipasanso ntchito ina pamwamba pa ntchito imene ndili nayo kuja ku office ku Synod kuti ndikhoza kumayang'anira mpingo wa Mount Carmel. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa kuti ndi ntchito imene akufuna kuti ndikayigwire mu nthawi imene. Ndipo amene adali mlendo olemekezeka pomwambo Avirimbiko Mumba amenenso akufuna kudzayima ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress pa msonkhano waukulu wa chipanichi adati ndi wokonzeka kugwira ntchito ndi Sinodi. Monga nanenera nkati muchonena kuti mbusa wa mpingo ali ngati mbusa wa ng'ombe za mkaka. Ngati uzipasa ng'ombe za mkaka chakudya chabwino zingapase mkaka iyayi. Ndiye mbusa ayenera kuti awapase mpingo chakudya cha uzimu chabwino kuti mpingo uja kuthekera kumsamalira komanso kuti agwire chakudya bwino. Uthenga kwambiri ndi kuchena kamsonkhatiso kwa Synod leadership kuti apitirize kupempha dziko la Malawi makamaka president amene
kuti Malawi ili pasogolo popeza mpingo ndi stakeholder kwambiri poyendetsa dziko la Malawi. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomito yake bungwe la CREA lati nyumba ya malamulo ichitepo kanthu pazakagulitsidwe kamalo amene anali amaula prison ku kampani ya Akuchita. Atsikana ambiri akusiyira sukulu pa njira. Mulipoti lathu lapadera Sam Kalemira akubweretsa poyera mavuto omwe ana ena anayi akumana nawo abambo awo atawathawa. Munali ndine Yankho Seunda.